Kamolai Sports Club kelap lim no ya Kamalki Sports Club da sawul la no ha chinge khun ka balong mandagas ngi ka khandai tere unai tung hamadan MFA turf Polo Ground Shillong Jonggalimpung OC Blue Shillong Premier League bapenlong dak Shillong Sports Association bat ka Meglia Football Association Kamolai kelala bantep sawul ha ka ni ka chinge khun ha ka ba ka argol la thep ha ka kelas thep bat ka argol pat layo bantep ha ka kalamin kinong ilekai Kamolai kiblayo bantep ya ki sawgol na ka benda ka kenhun kilong udon lat ding do ublayo ya ka kabuk siar bantep ya ka gol bandingkong naka benda ka klub ilekai ka jong u ha ka menit ka basipho bat so we pat urang ilekai batibit jong Kamolai usamwal lingdo kinsi ublayo bantep ya ki argol jong ka kenhun kata ka gol ka ba ar ha ka menit ka ba ar nyo bat ka gol ka basaw ha ka menit ka banyo pulai bat ya ka gol ka balai la thep da urimak khalmaki ha ka menit ka basampra tim tingla kreahi bros ka taru rai suai gini game tingla wa abai ka finishing hi content forward kemudian finishing spend time hambun ya tai ni scheme tu ba garanti te try kalong ka different ni but manta super create kalong kam tough ni ma pro art team juga top kali ki ba ni ke scheme banyak ya kham do yap su kham bani game mas mat nang kham do yap su